Ussan-agi iɛeddan daɣen, tella-d yiwet n tedwilt di BRTV, ɛerḍen-d Ḥmimi At Lbacir, yeqqar-d dakken deg wawal-is, yenna-yak, tiwwura umussu ɣelqent aux compétences kabyles. Ayagi ma d ṣṣeḥ yeḍra-d deg umussu. Tanemmirt. Tikwal mi ara d-selleɣ i yimeslayen am wigi, ad tiɣileḍ dakken d ibuǧaden akk i yellan di le MAK. Agi i d-yessikiden, ilaq ad ẓren dakken le MAK d amussu n Yeqbayliyen i merra. Kra n win yessefraken taqbaylit, yessefraken tikti n timanit, yettnaɣen s tirrugza d yiseɣ, yella wemkan-is yid-neɣ. Ar ɣur-neɣ wid yeɣran, wid ur neɣri, ar ɣur-neɣ irgazen, tulawin, ilmeẓyen, imɣaren, inelmaden. Acu ten-yesduklen i merra? D nnif n teqbaylit. Almi qqaren at zik-nneɣ, win ur nesɛi nnif d aɣilif. D nnif swayes i nteddu deg unnar, swayes i nettqabal tignatin n ẓẓmek mebla ma nebra i ṭṭbel deg waman. Le MAK yeldi tiwwura-s i kra n win ara d-yawin kra i teqbaylit, i timanit. Agad i d aɣ-d-yeqqaren nemdel tiwwura, ur ten-neǧǧi ara ad d-kecmen, d askerkes i skerkisen ɣef Yeqbayliyen. Acimi? Acku nekkni nettnadi ad d-nawi yid-neɣ kra n teqbaylit, kra n uqbayli i izemren ad d-yernu afud i umennuɣ. D acu kan, i wakken ad nger irebbi n tegmat i Yeqbayliyen d Teqbayliyin, ilaq ad tili nniya zeddigen. Wid i tt-yebnan ɣef tidet, aql-aɣ yid-sen, nteddu afus deg ufus, ɣas ur d-kecmen ara ɣer le MAK. D leqder i d aɣ-yesduklen, ɣas ma yella yella ssenqaden s ubrid i bennun, nekkni yid-sen daɣ i nbennu azekka n tmurt n Yeqbayliyen, ma d wid yettgallan d akken ad d-uɣalen ɣer le MAK i wakken ad rẓen anabaḍ aqbayli, ad rẓen le gouvernement provisoire kabyle, i wakken ad sefḍen isem n gma-tneɣ Ferḥat Mhenni, widak-nni neẓra belli d adabu azzayri, d leḥkum azzayri i ten-id-yettceggiɛen i wakken ad rẓen amennuɣ, i wakken ad rẓen amussu n timanit n tmurt n Yeqbayliyen, imi ḥala amussu-agi-nneɣ i d-ibedden deg wudem n udabu amesbaṭli. Tanemmirt a Mass Buɛziz.